Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh, Iu-Mienh fun channel zorqv yie caux zunv mienh muoz-doic ih ndorm aqv. Jiez sin nzaaih nzaaux sin caux se zuqv jienv nyanc hnaangx muoz-doic. Yie maaih naaiv ngongh nyei mba'nziu caux naaiv mbuo heuc nyungc mbe mitv sienx hnangv. Daaih loh muoz-doic ceix nyanc hnaangx oc. Ih hnoi buo donx oix zuqc nyanc, mv nyanc yiem mv duqv. Nyanc yiem nyanc. I zuqc zoqc. Duqv naaiv zorqv naaiv. Hnamv nyanc dongh deix gomv jienv. Mangc gaax. ใส่ไปเลย Ih hnoi janx nyei ziepc feix. Feix ninh mbuo Valentine Day, Happy Valentine Day caux zunv mienh muoz-doic. Zuqc nyanc mba'nziu hnangv. Kuv laaix muoz-doic daaih opv daaih. Daaih opv daaih. Ndortv ndaauv maah. Hnangv. Naaiv lungh hlorngx muoz-doic. Ih hnoi mv duqv mbiungc aqv. Gorngv deix naaiv horngc zaangc nyei sing wuonh bun meih mbuo muangx. Mbuo horngc zaangc nyei sing wuonh ih hnoi nyutc cuotv aqv. Ganh ga'naaiv buangh deix nziaaux. Mv gaengh zuangx ka'ndau mienh mangc cuotv ndau wuov gingx. Buangh deix nziaaux. Maiv zoux muoz-doic nyanc hnaangx bun mbuo mangc. Kuv nyei. Zorqv zin muoz-doic gaav bieqc ga'naaiv laatc liuz nyormh nzoih liuz aqv. Opv zin aqv. Se zoux nyanc mienh muoz-doic. Oix wuov deix gorngv kungx, oix deix gorngv mv kungx. Ih naaic hnyouv nyanc duqv muoz-doic, kungx naaiv nyanc camv deix, kungx nyanc zoqc deix mbuo naaic. Kuv nyei, kuv nyei. Nyanc gaax zuqc hanc mienh muoz-doic. Yuoqv, mv maaih yuoqv jiex. Nor zanc yuoqv. Muoz-doic mv zoux mingh zoux haaix nyungc fai? Lomc zaangc nyei jauv yaac mv maaih mienh saau aqv, lomc aqv, janx guon nzengc aqv. Nzueic njiec ndoqv fai mbatc mbiauz fai mienh muoz-doic mbuo mienh mbatc duqv mbiauz nyei fai oc. Mbuo mbatc duqv mbiauz naaiv comment daaih mbuox maah. Mbuo mbatc nyei mv baac yie maiv zeiz aqv. Gorngv dorng sen nzengc aqv. Gorngv mbatc nyei maaih zeiv nor, guangc lauh deix lorh. Yie mbuo biauv duqv nzueic aqv. Nyanc funx, mv dorh mv duqv. Janx gorngv funx naaic za'ndie hnangv mienh muoz. Funx zoux njiec biouv yaac maaih wuov. Ih hnoi yie maaiz wuov ngongh, ngongh hnangv naaiv nyanc nzunc aqv. Nyungc nyanc nor, maiv ngongh mba'nziu nor, nyanc nor. Leiz laac. Kuv nyei mv baac. Maaih deix mungz, mv mungz haic nyei. Mv deix gaax. Nzormc hnaangx mv baac, maaih hnangv cuotv ziux daaih gemh dauh gemh lingx. Mv zeiz bung nyanc liuz ndorm naaiv, maaih deix duqv 10 norm ziangh hoc. Nyanc liuz ndorm aqv. Maaih deix i zoux hnaangx mingh muoz-doic. Buo zoux. Nyanc duqv nziex aqv. Naaiv zuqc nyanc. Gorngv zuqc. Yuoqv nor, kaux ndau nor yaac mv hiuv. Duqv hnaangx yie aax liuz daaih ziangx. Mbuo mienh hnangv jangx gorngv, nor lungh ndiev naaiv, jiez sin hnamv nyanc, gorngv duqv nyanc hnyouv hiuv maiv zuqc nyanc nor. Hnamv longx duqv daaih zuqc nyanc. Nyanc hopv aqv, mbiungc mbuo maengc. Ninh muoz-doic, yietv jorm daaih, yietv namx daaih nyienh, jorm daaih gamh naaiv nyienh. Wuov nor muoz-doic, yietc nzormc, deix nyanc nzengc, mv deix naaiv mv nzengc aqv. Maiv deix duqv yietc donx i ndunh naaiv, maiv donx. Kei norm kei buangh mbuo nzengc njiec naaiv muoz-doic, maiv nyungc la'nyanc ngongh mba'nziu. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv naaic. Zanc-jin maaih duqv daaih naaic yaac daaih muoz-doic mbuo bieqc mingh gaengh zatv wuov subscribe deix naaic. Mbuo zatv subscribe jienv zatv nduqc nyei haaix jouv laengz zingh oc muoz-doic. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh maaih fuqv maaih baengh orn nyei buangh mbuo dien norm clip mbuo naaiv.